Jadi paip belakang pun akan welding sini, yang ini belakang punya, yang ini depan punya lah. Okey, cuma saiz dia cun-cun pula. Kalau saya tahu hari itu beli besar sikit yang 2.5. Tapi tidak apalah, kita welding saja begini, guys. Besok baru kita welding, okey, sebab mau gelap sudah, tidak sempat sudah ni. Jadi besok baru kita sambung ni kerja untuk welding ni exhaust manifold, okey, dia punya banana ni. Lepas tu kita welding lagi yang sambungan pergi belakang. And then boleh start sudah buat dia punya wiring engine. Okey, sebab dia punya soket semua sampai sudah. Soket sampai, TPS pun saya tidak sempat pasang tadi. Nanti besok baru kita pasang. Okey, so sampai sini sajalah kerja hari ini. Kita sambung lagi besok lah pagi. Good morning, guys. Alright, kita sambung lagi kerja Toyota Celica hari ini. So, hari ini saya mau welding dia punya manifold exhaust ni, okey. Untuk yang V-clamp ni, supaya senang, guys. Saya tidak perlu setting kasi pusing-pusing. Cuma terus welding begini. Sebab arah dia semua sama, mana-mana saya pusing pun tidak lari punya. Okey, so hari ini saya mau welding ini V-band punya, apa ni, besi ni. Dia steel actually, bukan besi, okey. Welding di sini ujung dia. Lepas tu kita kasi bersih ni dia punya exhaust manifold. Kemudian cat dia supaya tu tagar-tagar tidak naik balik lah. Okey. Kita cat pakai yang high temp punya. Tapi saya rasa memang tidak tahan lah kalau cat pakai high temp tu. Tapi at least ada cantik sikit, guys, berbanding macam sekarang ni. Dia punya yang original punya, apa tu, coating yang ni hampir kena makan sudah itu dia punya besi tagar. Jadi kita kasi bersih dulu dia punya tagar-tagar tu, baru kita kasi cat dia pakai high temp lah. Okey. First kita welding dulu yang ni lah. Alright. So tanpa buang masa, jom kita start kerja, guys. Okey guys, update dulu kerja tadi. Settle sudah saya welding dia punya yang V-band clamp tu. Jadi lepas sudah welding, terus saya kasi cat high temp lah supaya dia nampak lagi cantik. Okey. Kalau tadi dia tagar, so sekarang sudah cat, lawa sudah lah. So nak settle, kita sambung lagi pula pigi welding yang sini, guys. Sambungan exhaust pigi belakang. Okey. Kita mau welding yang ni lagi. Yang piping ujung tu. Okey, dari sini yang sana pula kita kasi welding dia supaya kita boleh pasang ini exhaust lah. Okey. So, jom kita sambung welding yang sebelah sini pula. Alright. Okey guys, update dulu. So, sebelum saya mau welding yang di apa tu, dia punya piping belakang, first saya mau kasi bersih dulu ni dia punya starter. Saya sudah test tadi, memang pusing, okey. Sekarang saya mau kasi bersih, lepas tu kita boleh kasi pasang di enjin sana lah, okey. Supaya tidak mengganggu. Kalau saya sudah pasang tu exhaust manifold, mau pasang ni lagi, sampit tu guys. Bagus saya kasi bersih, lepas tu pasang ni starter, baru kita kasih welding itu exhaust lah, yang bagian belakang punya. Yang bagian depan tu hampir kering sudah cat dia. So kita sebelum pasang tu exhaust manifold, kita kasih bersih dulu yang ni lah. Alright. So jom start kerja, guys. Guys, update dulu kerja tadi. So dia punya manifold exhaust dengan sambungan V-pipe dia di bawah tu pun settle sudah. Dia punya clamp V-band sudah saya welding, sudah sambung. Okey, dia punya banana pun sudah pasang, tapi starter belum pasang lagi, guys. Sudah kering lah cat dia. So sekarang saya mau pasang starter, kemudian ini manifold exhaust dia punya banana saya mau buka lah. Okey. Sebelum pasang, saya buat dulu wiring dia. Okey. Settle buat wiring, baru kita pasang balik ni manifold exhaust dia lah. Okey. So kita buka dulu manifold exhaust dia, lepas tu saya mau pasang ini starter dia. Lepas tu kita boleh sambung bikin dia punya wiring, guys. Alright. So jom sambung lagi kerja, guys. The next day. Good morning, guys. Alright, kita sambung lagi projek kereta Celica hari ini. Okey. Tadi pagi saya sudah pi beli dia punya parts. Ini dia punya bateri. Okey. Bateri, apa ni? Sel kering. Jadi tidak perlu maintenance lah. Cuma perlu pakai sampai rosak. Okey. Ada waranti 1 tahun. Lepas tu ini dia punya kabel untuk tarik pergi belakang. Okey, owner yang request dia mau simpan bateri di belakang bonet. Kemudian dia punya kabel lah ada empat. Okey. Kabel lah empat. Lepas tu ini skru untuk yang bonet punya lock. Okey. Nanti saya tunjuk. Ini dia punya bracket untuk pegang bateri. Yang ni yang order itu handbrake cable sebelah kiri yang belum ada. Okey. Yang skru ni, kejap guys. Untuk dia punya skru yang ni, okey. Khas, dia slant sikit. Untuk yang ni lah, lock bonnet tu, supaya masa kita ikat dia boleh masuk begini guys, cun-cun plus dengan ini bracket. Okey. So nanti kita pasang dia ni skru. Yang lain tidak perlu guna, contoh yang ini pakai skru biasa lah. Okey. Yang macam ni punya skru guys, ada 10. Jadi nanti kita sambung dulu. Saya mau buat itu dia punya handbrake cable, okey, supaya dia ada handbrake lah, okey. Nanti kita pasang guys. Yang ini dua nanti kita kasih pasang juga. Mana-mana barang yang ada kita pasang. Alright. So baru cepat sikit dia punya kerja-kerja. So saya tanpa buang masa, jom kita start kerja guys. Selamat petang guys. So update dulu kerja tadi. Okey, settle sudah pasang dia punya handbrake cable yang baru sebelah kiri ini. Okey. Ada mau modified sikit lah. Okey. So tadi yang perlu modified sebelah bawah ni guys. Kalau ikut betul dia perlu pakai yang ni, tapi oleh kerana dia punya handbrake cable ni ada pendek sikit, jadi terpaksa custom, ini tidak pakai. So custom begitulah. Dia pakai skru sini, terus dia kasih ikat ini handbrake cable begitu. Kalau ikut betul yang ni, dia punya parit ni dia cun-cun masuk sini, tapi oleh kerana dia punya Handbrake cable pendek sikit, jadi kita pi kasi depan ini handbrake cable. Okey, terpaksa beginilah. Kalau sebelah memang okey, begitu. Kalau yang ori dia. Okey, begini guys. Dia cun-cun dengan parit dengan itu bracket tempat lock cable. Jadi ini masalah dia, handbrake cable dia terlalu pendek. Jadi terpaksa kasi maju depan sikit supaya dapat sampailah dia punya kabel. Sudah test tadi, dia punya handbrake memang okey sudahlah, ada handbrake main, cuma belum dapat kasi, apa ni, tinggal mau kasi buang angin dia punya brake, belum dapat buat lagi sebab dia punya kaki depan belum sampai. Kaki depan dia cuma ada satu saja. Kaki depan dia tiada, sebelah saja ada di sini yang ni. Tapi yang ni boleh pasang sudah sebenarnya, cuma mau tunggu dia punya brake caliper baru dengan rotor disc baru lah. Okey, baru dapat pasang. Tapi dia punya kaki ni memang dapat pasang di kereta, nanti besok kita pasang dia lah. Okey, tidak sempat sudah hari ni guys, gara-gara modified dia punya handbrake cable tu, mau setting dah. Last-last dapat juga lah. Okey, so besok kita pasang kaki depan. Lepas tu apa lagi? Mungkin saya akan tarik ni kabel dari bateri pigi starter. Perlu tarik pigi belakang lah. Okey. Kemudian mungkin saya akan custom satu battery tray yang baru guna angle bar. Okey. Sebab tidak jual tadi yang plastik punya tu. Jadi besok kita custom pakai, apa ni, angle bar punya battery tray lah untuk melekat di belakang. Alright. So, kita sambung lagi ni kerja besok, guys. Jumpa besok pagi. The next day. Good morning, guys. Alright. Kita sambung lagi ni projek Toyota Celica. Kemarin sudah settle pasang dia punya handbrake. Okey. Semua berfungsi dengan baik sudah. Tinggal mau kasi buang dia punya angin itu brake system lah. Okey. Tapi memandangkan bahagian depan belum ada, maksud saya dia punya brake belum sampai, dia punya brake disc dengan kaliper. Okey, kita kena tunggu lagi lah. Okey, sudah sampai baru kita kasi, apa ni, kasi buang angin tu brake lah. Okey. So, tadi saya sudah pasang balik dia punya kaki depan. Okey. Semua pakai nut dan washer baru semua. Jadi bawa lah, pakai balik dia punya bolt. Cuma mau tunggu dia punya rotor disc dengan kaliper lagi. Siap sudah ni. Boleh kasi bleeding sudah dia punya brake, kasi buang angin. Alright. Dengan mau adjust dia punya high low lah untuk kedudukan depan ni, sebab masa saya pasang tadi, ini low arm perlu kasi jack naik sikit baru sampai dia punya kaki depan. So, mungkin perlu kasi turun lagi sikit ini kaki depan, kasi sama tinggi dengan belakang lah. Alright. Kemudian fender saya pun sudah pasang tadi. Mau kasi kira kasi test fit, tapi belum ada sampai semua dia punya barang. Jadi sekarang first saya mau pasang dulu ni skru. Okey. Dia punya lock bonnet ni, kasi pasang dia. Lepas tu saya mau buka dia punya exhaust manifold sebab saya mau pasang dia punya starter. Alright. So, jom kita start kerja, guys. Several days later. Good morning, guys. Okey, ada lagi barang sampai. So, ini untuk dia punya yang benjo hari tu saya cakap mau tukar yang di view rail tu. Sebab yang di view rail punya yang ori kepala dia besar, jadi pakai ini saja. Ini dia punya empat tu lah, okey. Tapi yang di enjin lama tu masih ada ini, jadi kita tidak pakai yang ni lah. So, pakai yang ni saja sama dia punya copper washer, alright. So, lepas saya sudah pasang yang ni, dia punya kepala, baru kita tarik kabel pergi belakang, guys, untuk itu bateri. So, dia punya battery tray ada sudah saya buat tu hari. Saya pun lupa untuk kereta mana, tapi saya ada bikin satu dari angle bar punya besi. Okey, tinggal saya mau tebuk dua lubang untuk tempat skru dia lah. Okey. Lepas tu kita boleh tarik sudah ni kabel tadi tu, kabel bateri pergi depan lah. Okey. Supaya kita boleh kasi hidup dia punya current semua. So, lepas tu planning dia lagi, dia punya fuel pump ni saya akan kasi pindah pergi sebelah sini supaya nampak kemas lah, dia tidak berserabut gantung-gantung begini. Okey, kita kasi pindah sebelah sini. Mungkin hose perlu kasi panjang lagi lah. Right. So, dengan wiring pun perlu kasi kemas. Nanti kita akan bikin wiring ya. So, sekarang saya mau kasi buat tu ini dulu, pasang, lepas tu yang ni kita kasi tebuk dua lubang untuk buat dia punya tempat nut di lantai tu supaya dia tidak goyang-goyang lah. Okey. Lepas tu kita buat kabel dia lagi. Alright, so jom start saja, guys. Okey, guys, dia punya tapak saya settle sudah, kasi tanam satu rivet nut. Okey, sini. Supaya dia boleh ikat beginilah. Okey. Boleh ikat skru. Jadi tidak goyang-goyang, guys. Alright. So, sekarang boleh pasang sudah dia punya bateri. Dia punya ni saya baru mau kasi pendek sikit lagi ni kabel. Okey, baru kita kasi pasang dia punya lock nut lah. Okey. Di depan sudah saya tarik tadi. Di depan saya sambung sudah dengan starter. Masuk dari firewall lah. Okey. Lepas tu ikut di lantai dia punya wire semua, jadi tidak nampak lah. Okey, so kalau sudah ada sukatan yang sini, dia punya panjang tu, yang lebihan itu saya mau buat dia punya, apa ni, dia punya grounding lah. Okey. Dari grounding pergi di sini, dia punya pergi di ball sini lah. Okey, untuk grounding. So, di depan pun saya akan letak satu grounding yang dari engine pergi body supaya dia punya grounding kuat lah di bahagian engine. Okey. So, akan buat dua lagi dia punya grounding supaya dia punya connection kuat lah. Right. So, saya mau cari dulu skru yang macam yang saya pasang di sana hari tu. Yang sini. Dia punya skru dia tertanam beginilah. Okey. Dia plus dengan ni bracket supaya tu bateri boleh duduk di atas dia begitu. Right. So, saya cari dulu tu skru dia, tidak tahu mana sudah simpan. Lalu kita sambung lagi kerja yang lain, guys. Okey, guys, settle. Sudah kasi pasang dia punya bateri. Okey, sudah kasi ikat kuat. Cuma belum ada kepala bagian positif, baru ada negatif saja. Kabel pun sudah bikin. Okey, negatif grounding sudah sambung. Ada kepala bateri pergi di body sana. Tinggal dia punya ni sudah ada. Kabel lug dia sudah ada, cuma belum ada kepala bateri. Nanti kita pi beli dulu. Okey, yang sama begini punya. Lepas tu baru kita boleh sambung lah dia punya bateri. Alright. So, itu saja kerja hari ini. Kita bikin dia punya tarik wayar, kabel dari depan pi belakang, kemudian pergi grounding. Besok mau tambah lagi satu grounding dari gearbox bawah pergi badan lah, supaya engine punya grounding pun kuat. Okey. So, kita sambung lagi ni kerja besok, guys. Alright guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ni kalau kamu suka. Right? Thank you, guys.